Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya sedang berada di Pol Agramas Wonokarto, Wonogiri, Jawa Tengah. Untuk kali ini saya akan trip menggunakan bus PO Agramas, kira-kira kayaknya double decker. Seperti apa keseruannya? Terus tonton sampai akhir. Bagi yang belum subscribe, klik subscribe dulu ya teman-teman. Seperti inilah bentuk tiket fisik PO Agramas. Oh ya, saya ini beli tiketnya di ini ya, di mana? Di Terminal Batu Retno. Untuk harga tiket saat ini yaitu 260 untuk yang dek atas. Kalau yang dek bawah kayaknya 300. Dan saya tujuan ke Parung Bogor. Bis yang ingin kita naikin sudah datang ya teman-teman, yaitu PO Agramas double decker yang nomor lambungnya AK004, yang mesinnya juga memakai Scania K410IB. Oh ya teman-teman, kayaknya ini dulu bis dipakai buat rute Jogja ya, terus sekarang buat ngisi len Wonogiri. Ya mungkin karena itu kali ya, bis yang JP3 double decker itu sekarang buat ngisi Jogja juga, terus yang Scania lama ini dilempar buat ngisi len Wonogiri. Untuk double decker Agramas sekarang nomor lambungnya tuh nggak kayak dulu. Kalau dulu tuh nomor lambungnya kayak bis-bis yang lain menggunakan nama seri BM. Kalau yang sekarang tuh udah berubah menjadi Haki, mulai dari Haki 1 sampai 6. Kalau yang dek atas itu kelasnya kelas eksekutif. Ya seperti biasa ala eksekutif lah, ada selimut, ada bantal, legressnya selonjoran, ada buat sandaran kaki. Terus yang bikin beda dari eksekutif Agramas yang lainnya itu di sini tuh ada smoking roomnya ya teman-teman. Jadi untuk kaum smoking bisa ngerokok di sini sambil ngopi. Untuk toiletnya sangat bersih dan wangi, keren sih. Yang di bawah itu kan kelas big top, tapi sayangnya tidak bisa nge-review ya teman-teman, soalnya kekurangan penerangan dan remang-remang, jadi nggak bisa begitu jelas. Untuk seat paling depan di atas full senyum ya,
teman-teman, karena ini seluas banget, bisa leluasa selonjoran kakinya, nggak bakalan pegel deh sampai Jakarta. Tepat pukul jam 7.30 bis ini diberangkatkan menuju ke Parung, Bogor, yang berangkat awal dari Pulau Antoro. Oke. Bikin kopi, cup dispensernya bagian tengah, alias mesinnya paling belakang. Baru aja berangkat dari garasi udah langsung dibagiin snack ya teman-teman. Isi snacknya ini yaitu terdapat kayak kopi, terus air mineral, terus habis itu roti. Ya cukup lah kalau buat buat ganjel-ganjel perut, karena ya lumayan lama kalau buat nyampe nanti sampai ke rumah makan. Ini malam-malam gerimis ya, hujan, jadi nggak bisa ngerekam video yang jelas gitu. Terus kaca wipernya juga nggak begitu aktif.
Mantap betul.
Oh, Nek kengkilan nggih. Mandeke mriki. Niki kipasnya dipotong ternyata tak ini mandek mau. Kedai kan enten kipas ini. Ini kaya bekasnya odok bulan niki lem-lemane kocok pun risen niki. Nek orisinilan mboten gabut ngeten iki, Bu. Rapi. Ini tinggal. Nggih, kan niki. Teropon. Ini mesin Scania yang ditombak ini gitu. Enak banget. Atas pesawat mawon ora sih. Mboten KKS tuh. ngomong yang kerja proyek jadi ini enten ulet
Makasih, Mbak. Mana, Mas?